Merry Christmas. Merry Christmas. Today in the town of David, a Savior has been born to you. He is the Messiah, the Lord. ヨウジ、開けてこれ。ヨウジおいで。Oh my Lord. ヨウジおいで。He wants in it. ヨウジおいで。ヨウジおいで。あ、ヨウジ、犬見つけてきた。これも開けて、ヨウジ。Yay! I don't know when you can play with it. ヨジヨジ開けて、ほら。ヨジいや。ヨジ見て。ヨジヨジヨジメリークリスマス。ヨジおいで。ヨジ来て。ヨジヨジこれ開けて。これ開けてよじ。ほら、ほら、よじ見て。ほら、開けて。何くれたかな。もっと開けてよじ。よじもっと開けて。ほら、見て、もっと開けて。ほら、全部開けて。何で入ってる？お皿か。ヨジ食べるようになったもんね。メリークリスマスヨジ。エンジョサヤ。